rang phum kam kangke nok ni borok ni account no rodi agas third party ni yago rang taradi rang phum kam kangke nok ni borok ni account no rodi agas third party ni yago rang taradi Exactly. Norok financial rogo future rogo kebuno jodi chubanan musubi tongo hungkai. Norok sonjonano jebabe chubaka amo haikeno chubade third party eba kono trust ba foundation norok kono dino rangtar de. Tange ango kok ma sakangkai. Trust foundation ni kabangma scam fraud jangno tongo. So norok future rogo kebuno help khaina hinke direct je borok patient o patient ni account to eba bini nok ni soi bini nok ni borong ni account to no rang no rana angthang oke bo kebang kuk ni scam khasin thani kebang kuk ni report sopai ka taka jaga chung hisa planya thana musung ya jebu sigrang bai kha tamong kha busuk bachi kha musung hisa planya thana ne musung ya o jaga tabok ang point sarane musung bani ga tabok bok song chung tabok nor kaisa registration khlaimano registration khlaiye kaisa foundation khulukdi ba kaisa trust khulukdi khopsa khongmi ni ko gyamo lak lak haini bagai tini sonjonani family no je yasi suri tongkha so trust eba foundation dong no jeng rang rekang ke omo teibo saimai angnai lokorok confusion angnai so o je rang phaimani je patient no chuba lai hnai public rog lai khang kai o rang kuno dino pura puri sogi gala so trust foundation ni manggai a jaga wa third party ro borong ni faida nana ni bagai saitok nai manai sonjonani nukung no hamya wan sublai tongkha rang ke kabang kuk nu raise khai kya phia tangai treatment khalaya kare nogo ki fili to buka ki treatment ni bagai sia sigrang chu balai tong lai mani abon ya golo si je treatment ni rang chu ba chu roma bai treatment khlaya wai tabok no phiro bai phai kya so kaham ki sia waino baksa baksa borok yasi suri tongkha omono kisa nor bai ma salai na hangke baksa to directly phai saja ge angai video bu khlai tongkha asag rang kabang tangai treatment khalainan palangmani ba khalaya kari to bui phai kya ge rang kabang nugyani nukmani da hai ro omai ro kok actually khana thokya ta omai ro kok samani jotono khasu goino khakamai sini manai sonjonani nukungno suba laika bo hamai kaham krengke phaitung ni suba laikana le hangka ke tabuk tangai asag rang ni kok kanan nangba angkha khai jotono bukhabai ni suba khana nei so mono jara suba nai to kaham belai kheno borong nang hambaya foro borok phia tini tangai rang ni kok bar bar kasana na boni last stages hogui kha bonotai cure khaimanya haini bagai koyekta hospital no reject khai rikha bini report rok no naimani yagulo mo kemuri phanong ya na khan do puni hospital khan plangi phulubi mo kemuri phanong ya chemotherapy re dingka chemotherapy re khang kai bono tai koyek din 2-3 mas ni jaga tai 4-5 mas phano toni mane omo haita so baksa ka omo buchia tangai rang tong tu diba bono treatment khaya kare nogoti phai rang sajak te ingjak layo main reason ke omo se bono tai cure khalai mania tabuk matai rok kaisano miracle lengkhe bo kathang tong sina e amo se main reason so omo hake chuba mani yagulo rang rong no tui kok salai mani belai khene sai wansu gu nai di o parents rok no o guardian sanjanani buma bufani kok no wansu gu nai bini bufano kabia kunung jaya ne bu comment khalai jai khorakcha chala borok ni bukha bisingo dukho tongi phan bo express khai meya bukhaw je tamongui tongkhana so omo hake doubt ta khalai jai di chuba khe chuba kha tabuk mutairo haita khalai thung sonjonana ta je report ni mutabek jengtai naragi manani belai ni kosto so omo hai family financial rogo bomo hai ke ma tongno rang de tor na borok ni omo se wansok lai di ba bra so omo no sia oi rang chao hai chao rok nei nai ta salai di